yevukani FM ndingululekani igama. Ndakatshanyela njengoko senditshilo ukuba ndinamalungu e-KPA Komani Protest Action apha estudio esizawuthi sibe kanti ke sidlana indlebe nawo malunga ke ne-judgment esuke court njengoko senditshilo into yokubana abahlali kudala belindile into yokuba kuzawuthi be kanti elisuku ngenene nangenyaniso liyafika. Mandithathe lithuba sindinike ithuba kuni ndimnika nembeko nizibulisele ngokufutshane njengona ukukhawuleza ukungama kubaphulaphuli be-Visera FM umntu nje azicalule nje igama lakhe ngokukhawuleza ukudibene nokuba. Thank you very much msasazi. Mandithathe lithuba ndibulise abaphulaphuli bevukani FM kolikaThonyane lona uthethayo ngumncediswa kwambengo kwalilungu le-KPA apha kule ngingqi yase-Enoch Mgijima. Thank you very much. Nkosi msasazi, mandibulise kubaphulaphuli bevukani FM othethayo nguSolomzi Nkwenja olilungu ku-KPA apha eKomani. Mandithabathe lithuba nami ndizibulisele ndingowaxolile Masiza ilungu le-KPA kwalapha eEnoch Mgijima eKomani. Zindwendwe zami ukuba ngabantu phazami nge-2030 kuthe kwabe kanti kufika i-judgment yasecourt. Mhlawumbi ziye zathini ezingxelo zifika kuni kwaye ke futhi abaphulaphuli njengoko ndisithi okudala belindile ingxelo esuke e-high court eMakhanda iye yafika iphuma okanye iphuma neziphumo ezithile? Thank you very much msasazi. Masibulele ayisothusanga ingxelo yaseMakhanda msasazi ngelithi kubonakele mhlophe gca okekade emhlophe ehlungwini into yokuba bekufanele ifavor abantu abasenemali okanye awonongqowa. Ngoko ke sithi thina siyi-KPA sizakubuya ngayo, sizakucwangcisa kumele sikwenze apha kule dolophu yasemgijima yokuqinisekisa into bekumele sizenze ayizusimisa yona at all. Njengoko usitsho into yokuba nizawubuya ngayo, zeziphi izicwangciso ninazo ngoku? Msasazi wami, njengoba esitsho xa wam apha esithi sizawubuya ngayo, yona igwebele ngecala longxowankulu yagwebela ke ngecala likamasipala. So sathi ke ngoku njengoba sasithe thina injongo yethu kukuba makuchithwe lo masipala, loo nto ayizusenza into yamasime, sizawuqhubekeka. One of izinto esazisebenzisa esawuqinisekisa into yoba ongxowankulu sibabamba apho bebancinci khona, sawubamba iipokotho zethu ngoba kaloku abanawusibamba bafune sibabhatale okanye sibhatale umthetho ekubeni koba besafuna nemali yethu. Sawubamba iipokotho zethu, sawuqinisekisa nganto kuthiwa i-consumer boycott. Mhlawumbi le ngxelo isuke court ithini ingxelo sana? Le ngxelo bathi ke sifumaniseke singabantu abophule umthetho okanye abaviolate ilungelo le-businesses kwakunye nomasipala, ngoba siye sangena kwiivenkile zabo satsala abantu ngenkani sathi kubo futhi mabavale bengafuni uvala. So zange sibanike chance uba bona bazilungiselele, so balahlekelwe kakhulu zezantsuku sasine-shutdown ngazo. Mhlawumbi linene elo okanye niyayiphikisa ne-KPA? Msasazi siyayiphikisa loo nto leyo. There's nothing that is proven on their side ukuthi inene zenzekile izinto. But xa uyijonga i-judgment inesolotya elibekayo le-consumer boycott ngamandla. Apho i-judge yayinika i-judgment yayo based on that. And when you look at that, on that one, it was never part of iingxoxo senkundla then. But into yarecent into i-consumer boycott, but i-judge isothuse ngokusebenzisa lo solotya for i-judgment yayo eyikhuphileyo ngoku. Ezi venkile nithi niza kwenza le consumer boycott, zivenkile zithini? Msasazi, izivenkile ezipartnership nomasipala. Mayingasiwa kwinto yento yokubana ziyagrogriswa, khazigrogriswa. Khazigrogriswa ngovalwa tu, but izivenkile ezipartnership nomasipala. But into ephambili kuzo kukuba ne-interest yemali yethu kulo partnership bayenzileyo nomasipala. Zikhona ingxelo zokuba ni-KPA kukhona uqhekeko olukhoyo apha kulo? Msasazi, akukho qhekeko. I-KPA isaqhubeka, but those individuals ebekhe zavela emaphepheni uba zibeka phantsi bezingajoyiniswanga nto in the first place. From the start up until now, they never signed any application of joining to into a KPA. It was a movement. It was something that is established to dissolve the municipality. Up until now, we are not operating a structure. Mhlawumbi ngoku njengoko senitshile into yokubana uba akhona amanyathelo enizawuthi nibe kanti niyawathatha emva kwayo yonke le nto isuke kodwa
i-shutdown isaqhubekeka kwayilindeleke nini? Msasazi siyafuna manokutsho singoyiki kubantu base-Enoch Mgijima into yokuba ngoku kwenzekileyo ijaji igwebele ngakubo sibe sisazi into yokuba izolo besihleli no-business sisithi i-agenda inye kukuba umasipala mawudizolve sivumelana. Yasothusa into yoba sibone sesibanjwa ngabo. Sithi ke thina si-KPA, it's not that ngono-business more than iyi-political game yokuqinisekisa uba ingenzeki le nto ifunwa ngabahlali. Siyafuna kuyithetha singoyiki into yokubana njengoba kulungiselelo le-boycott siza kuba nayo i-shutdown. That is the total shutdown until the minister kadimeng azosixelela into yokuba izicwangciso zecabinet on the 15 February zazithini ngalo masipala. Sakumiswa kule dolophu kukuba uminister azosixelela into yokubana i-administration ithatha nini iofisi yalo masipala. Now sizama nje uyithetha loo nto singoyiki msasazi wam. Ma-KPA ne-court interdict uthini umcimbi we-court interdict? Umcimbi we-court interdict msasazi awunanto yakwenza nokuprotesta kwethu. Unento yokwenza nezityholo abafeyilileyo ukuziprove. Ezinye zazo intimidation, i-arson. There's nothing that was banned around this town. So zininzi izithyolo abazibekileyo like i-destruction to i-property. There's nothing. There are no cases against the KPA ezivuliweyo emapoliseni. Amapolisa were there, but there's nothing. So everything that are saying, it's false. It's not true. So ithi into yengomsasazi izawuqhuba le nto ngolu hlobo izawuqhuba ngalo because we still have a constitutional right to protest and do pickets nezinye izinto. Because Alright ke ngaphambi koba sivala amazwi nje okugqibela asuka kulo. Enkosi kakhulu msasazi siyabulela ngalonto. Msasazi wami sifuna uqinisekisa kubemi base-Enoch Mgijima bebonke okokuba idabi lona lokuchithwa kwamasipala liyaqhubeka. Zikhona izinto ezisigrogrisayo zingekho idabi lona liyaqhubeka because this is our constitutional right yokubana sithi xa singoneliseki sizibonakalise. And ke xa into uyifuna iye yakho ungayinikwa uzama ngandlela zonke into ba mawude ufikelele kwisigqibo soba mawuyixuthe. So as ba ebesitsho apho utata uMbengo kokuba siyaqhubeka ne-shutdown next week Tuesday sabe sine meeting ne-law enforcement malunga neentshukumo esizawuzenza. We are saying this is a total radical shutdown that is coming. Alright, ngamalungu eKomani protest action lawo nalapho khona kusiva besithi iyaqhuba i-shutdown kwaye futhi salindelekile uba babe kanti bathatha amanyathelo okuke kulandela emva kokuba ithe kwabe kanti inkundla i-high court phaa eMakhanda yothula isigwebo esingekho in favor bona besitsho ke bona basaqhubeka. Ndakatshanyela mandibambe ngazo zozibini ngibuyisele intambo kuwe.